Segunda novena al Señor de la Salud y de las Aguas. Décimo sexto día, dedicado por los profesionales de la sanidad de Antequera. ¿Cómo empiezo? ¿Qué decirle a todo ese personal de Antequera y su comarca que ha velado, que han sido como los ángeles a los pies del Señor de la Salud y de las Aguas y nos han cuidado ante el coronavirus? Han estado en los momentos complicados y difíciles, incluso en las puertas del cielo han sido los San Pedro que han abierto el camino a esas personas que no han podido superar esta pandemia. Vaya una oración y un agradecimiento al Señor para que siga cuidando y velando por los sanitarios de nuestra comarca y de nuestra ciudad de Antequera. Novena al Santísimo Cristo de la Salud y de las Aguas, patrono de Antequera. La empezamos con el acto de contrición. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador, Padre y Redentor mío, por ser vos quien sois y porque os amo sobre todas las cosas, me pesa en mi alma de haberos ofendido. Detesto el pecado con todo mi corazón y os doy palabra de siempre amaros y de morir mil veces antes que ofenderos. Por vuestro amor, perdono a todos mis contrarios y enemigos. Os ofrezco, Señor, mi vida, obras y trabajos en satisfacción de todos mis pecados, y espero en vuestra suma bondad y misericordia infinita me lo sabéis de perdonar por los méritos de vuestra sagrada pasión y muerte, y por los mismos os suplico me concedáis los auxilios eficaces de vuestra divina gracia, para que adornada mi alma con tan soberanos dones, no piense sino en vos, no hable sino de vos, no ame sino a vos, desde ahora hasta mi muerte, por toda la eternidad. Amén. Oración para dar principio todos los días. Santísimo Hijo de Dios vivo, amabilísimo Redentor del mundo, Dulcísimo Jesús de la salud y de las aguas, luz, camino, verdad y vida de todos los hombres, yo, el más vil de todos ellos, postrado humildemente ante tu divina presencia, adoro tu santísima pasión, particularmente los misterios que representa esa tu venerable imagen, y te doy infinitas y rendidas gracias por el sudor de sangre y agonías, insultos y malos tratamientos, desamparo, llagas, heridas y muerte que sufriste por mí en la oración y prisión del huerto, en la presentación en los tribunales, negación de San Pedro, azotes en la columna, coronación de espinas, sentencia de Pilato, crucifixión y muerte. Suplícote, Señor, por estas tus penas y terribles dolores, concedas a mi corazón arrepentimiento y contrición, a mis ojos fuentes de lágrimas, para que llorando mis pecados, única causa de tus males, y guardando debidamente tus preceptos, merezca alcanzar de tu clemencia la gracia que intento conseguir en esta novena, si conviene, para mayor gloria tuya y bien de mi alma. Amén. Rezamos un credo en memoria de las tres horas que estuvo el Señor pendiente de la cruz. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen. Padeció bajo el poder de Poncio Pilato. Fue crucificado, muerto y sepultado. Descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica Apostólica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Día séptimo de la novena, sentencia. Rey inmortal de todos los siglos, poderosísimo Señor de la salud y de las aguas, que habiendo de juzgar con equidad y justicia a todos los pueblos y naciones de la tierra, consentiste no obstante ser juzgado y condenado a muerte por un hombre que, atropellando las leyes, haciendo traición a su conciencia e impulsado de una parte por el miedo que le causaba el desafuero y brutalidad de un populacho amotinado por los escribas y fariseos, y de otra por el vano temor de perder la amistad del César, pronunció tan fatal decreto. Oh Dios mío, de cuyos labios está pendiente el fallo de mi salvación o condenación. Yo venero la paciencia y serenidad con que oíste y aceptaste tan inicua sentencia, y te pido, me conceda, una fidelidad tan constante a la voz de mi conciencia, un amor tan decidido a la justicia, una obediencia tan resuelta a tus juicios, que me hagan mirar siempre y respetar como sagrados los derechos del inocente, anteponer el cumplimiento de mis deberes a todas las amistades y compromisos de las criaturas, sufrir con resignación las injusticias que me hagan durante mi vida, a fin de que aparezca en tu presencia digno de merecer la gracia que te pido en esta novena. Amén. Ahora cada uno pide la gracia que desea alcanzar del Señor de la Salud y de las Aguas en esta novena. Oración final para todos los días. Oh Rey pacífico de los cielos y de la tierra, benignísimo Señor de la Salud y de las Aguas, pastor celoso de todas tus ovejas. Dulzura inefable de tus verdaderos siervos, redención santa, resurrección gloriosa de todos los infelices hijos de Adán, por cuyo amor te humanaste en el purísimo seno de María, humillándote para libertarlos de su esclavitud hasta tomar la forma de siervo y ofreciéndote en el ara de la cruz a la justicia divina como hostia de placación, víctima de expiación y sacrificio de satisfacción. Rogamoste, Señor, por tanta dignación, nos concedas una humildad profunda con que te imitemos, una fe viva con que en ti solo creamos, una esperanza segura con que en ti solo confiemos, una caridad fervorosa con que a ti solo amemos, y una luz brillante y consoladora que nos haga huir de los peligros de esta vida y nos guíe siempre por la senda de la virtud hasta que te encontremos y te gocemos en la bienaventuranza de la gloria. Amén.